U solugu taa soni musu waka bunu a di pisi u dee visverwerkingsbedrijf hën de kai taa dee bedrijf dee ta wooko fisi a di köndë fu u aki, de ta kisi fisi, ma sö seei tu de ta mei soni ku fisi buta da u fu u musu bai nja. Nöö a dë fanöudu taa i musu abi bunbun kwaliteitsmanagers a dee bedrijf aki. Dee sëmbë aki da sëmbë di musu luku taa dee fisi ku dee visproducten di u ta bai ta nja musu dë a wan gusöntu fasi, de musu ta mei de a wan bunu fasi u libisëmbë sa nja de. Di Natuurtechnisch Instituut, NATIN, a wooko makandii ku di ministerie u Landbouw, Veeteelt en Visserij, LVV, de bigi ku wan opleiding hën de kai wan skow da kwaliteitsmanagers a visserijsector. Hën da bedrijven, sëmbë di ta du fisifisi soni, hibi wan maskapei di ta du soni u fisi a Saana köndë. A di munde te nöö a 5 daka u januari di pasa dë, nöö di opleiding aki bigi. Di private sector ku di publieke sector abi kuma gaan frantwowtu u solugu taa soni a di pisi u njanjan soni ta waka a wan bunu fasi. Nöunöu sö, nöö a di pisi u visserij, hën da hibi wan product di ta mei ku fisi, nöö de ta mei möiti taa soni fëën musu dë bunu taa libisëmbë sa nja ën söndö u siki. Di opleiding kwaliteitsmanagers musu solugu taa de tja sëmbë ko a döö di musu heepi a dee bedrijf aki u solugu taa hibi wan soni di de ta mei ku fisi kaa musu dë a wan bunu fasi. Di opleiding kwaliteitsmanagers voor de visserijsector ta hoi feifi pasi a wan wiki. Di opleiding aki ta bia a di djai u NATIN. Dee sëmbë dee ta tei paati a di opleiding aki da sëmbë di ta wooko a wan visverwerkingsbedrijf. Di CARICOM Secretariat, fanafu juni u di jaa di pasa ala, hën de kai 2017, nöö de bigi ku san de ta kai di RBM systeem. Di system aki musu heepi de u seeka soni u dee projecten a CARICOM a wan möön bunu futu. Hën de kai taa de musu luku unfa dee planning u de ta waka, hën da dee soni di de ta seeka u tja dee projecten go a dee peipei köndë di dë a CARICOM. Sö seei tu de musu luku te de o bigi ku dee project aki, unfa dee project musu wooko. U tja soni u di lö pei wooko aki ko a döö ko da di libi makandii u de sabi, nöö di CARICOM Secretariat hoi san u ta kai wan persbriefing, hën da wan kuutu ku sëmbë u radio ku telefisi a di ministerie u Buitenlandse Zaken. Di CARICOM Secretariat dë nöunöu sö ta wooko taangataanga a di soni di de ta kai bewustwording. Hën de kai taa sëmbë musu sabi unfa di wooko u CARICOM ta waka. Nöö a dë taa dee wooko di dë a dendusë u dee köndë di dë a CARICOM, ma a nango aba di hii CARICOM wooko. Di plan aki de tjëën go a wan möön hei niveau kuma fa de ta taki ën, hën de kai taa dee hediman u hii dee köndë dee dë a CARICOM tei besloiti a dee lö pisi wooko aki. Di soni di musu pasa nöunöu, hën de kai taa hibi wan köndë musu tja di wooko aki go nëën köndë go luku unfa soni musu sa waka u di wooko u CARICOM musu waka a wan möön bunu fasi. Di komisaisi kantoo u district Wanica a wooko makandii ku di ministerie u Openbare Werken, Transport ku Communicatie, OWTNC, de bigi ku san u ta kai wan integrale aanpak a Wanica. A di lö pisi wooko aki, nöö de o seeka soni u di infrastructuur a Wanica Zuidoost. Di lö pei wooko aki bigi baka di de bi hoi dee hoorzitting a Wanica. A dee hoorzitting aki, nöö dee sëmbë dee ta dë a Wanica bi tja ko a fesi taa dee birti birti a district Wanica ná si poi. Nöö de hakisi di komisaisi kantoo u du wan soni a di lö pisi dë. A di lö pei wooko aki, nöö dee wookoman u di komisaisi kantoo u Wanica A wookomakandii ku dee wookoma u Openbare Werken de ta wooko a dee sitaati. Hën da de ta kaabu dee sitaati ku masini, te kaa de musu tuwë sandu, de ta tuwë sandu. Fanafu feeda 9 daka u febriwari di pasa dë, nöö soni tooka a di tapu uku u Kusewijne sitaati, Efraïmszegen ku Rust en Werkweg. Di soni di tooka, hën de kai taa de buta stoplicht naandë, gaan lanti buta stoplicht u seeka di verkeer a wan möön bunu fasi. Boiti di stoplicht di bigi wooko a di daka dë, nöö oto soni seei tooka a di tapu uku dë tu. Hën de kai taa ee i kumutu a disi a u booki, i de a Kusewijne sitaati, i kumutu a disi a u Kusewijne booki, ta rei ta ko a di tapu uku, nöö wan kodo së nöö i sa go. I sa bendi go a links a disi a u rotonde a Latour. Hën de kai taa ja mag rei go langa langa a Nieuweer, ja mag bendi te i di së u Efraïmszegen. Sösö links nöö i musu bendi go a di së u Latour. Ee i kumutu a di së u Latour, a Rust en Werkweg, hën de kai a di së u rotonde, nöö naandë joo si taa de buta tu rijstroken, hën de kai taa de maaka tu rijbaan naandë sö. I abi wan rijbaan a leti së mau, i abi wan rijbaan a töötö së mau. Ee joo bendi go a di së u Kusewijne sitaati taa joo go a Nieuweer, nöö i musu taampu a di baan di dë a links, a di baan di dë a töötö së mau. Nöö naandë nöö i musu taampu u bendi go links a Kusewijnestraat go a di së u Nieuweer. Ee i kë go langa langa a di së u Efraïmszegen, i kë rei aba go a Efraïmszegen dendu, nöö söseei tu i sa sorteer a di baan di dë a töötö së mau, a links. Ee i kë bendi go a di së u foto, joo go a booki së, nöö i musu sorteer a di baan di dë a leti së mau, hën da rechts. Nöö joo bendi te i di së u Kusewijne sitaati, te i di së u booki. Ee i dë ku gaan wagi, hën de kai dee truck dee ta tja sandu, pawu, ma söseei tu dee busma, nöö i musu sorteer a di baan di dë a töötö së mau. Naandë nöö i mag fu sorteer. Ee i dë ku piki wagi, nöö i musu dë a di baan di dë a leti së mau. Hën de kai di pisi u Rust en Werkweg. Ee i kumutu a di së u Kusewijne sitaati, a di së u Nieuweer Gevondenweg, nöö i kë go langa langa, i kë bendi go a Efraïm of i kë bendi go a Latour, di dë mag, soni á tooka a di pisi dë. Ma ee i kumutu a Efraïm, nöö di wan kodo së di i sa go, nöö a booki së nöö i sa go. Ja mag go langa langa a Rust en Werkweg, ja mag bendi go a di së u Kusewijne sitaati u go a Nieuweer. Di wan kodo soni di i sa du, i sa bendi tei töötö së mau u go a foto a di së u booki. Dee wagi dee nango langa langa a foto, nöö ee i aba di tapu uku, nöö joo si taa tu baan sai dë, wan dë a töötö së mau, wan dë a leti së mau. Nöö dee wagi sa rei a hii dee tu së baan dë, te u dou a di pompu gowtu station te kaa de ta lai oli, nöö u ta nama ko a di wan kodo baan. U ta ritsen ko a wan, de taki i ta voeg in, nöö u ko a di wan kodo baan u rei go a booki. Gaan lanti ta hakisi hibi wan wagima, bromfietsma, baisigima, u luku dee faya a di tapu uku unfa a ta wooko. Ma söseei tu i musu luku dee bowtu dee de buta a di pisi kamian dë, ma ku dee maaka dee dë a di pasi liba. Ee hibi wan sëmbë luku dee soni aki bunu ën wooko ku de, nöö di verkeer a di tapu uku dë o waka a wan bunu fasi.